Nɛr malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 13 kä pay 5, ruɔ̱n 2025, banɛ lɛr mɛ banɛ jɛ liŋ. Lɛr banɛ liŋ ti kɛ lɛr kɔn tuɔɔk rɛy dhɔaran kɔn ɛ cual Nuɔri. Kɛn lɛr kɔn tuɔɔk wi̱n ti kɔ̱kiɛn. Go̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dee kɔn lɛr ti dee kɔn ka nyuak. Mi ɛ ji̱ ram mɛ jadid kä Nuer Online TV channel, go̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n dee subscribe. Kä dee notification bell dee jɛ tuany kɛ ɣöö mi cɛ tekɛ lɛr mi ci bɛ rɛy dee a cua mal a cupä kä ji̱. Lɛr ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ lɛr mi ci tuɔɔk rɛy wec kä Libya. Ca rɔ tëëkɛ ko̱r mi ci tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ kam diecnikiɛn kiɛ kam kumɛ kä ruaadɛ. Libya, wecɛ dan ɛn la na kula jiɛn kɛ jɛ bi na kula wä rɛy yiër ba yiër ba kɛt bi na kula wä kä Europe. Diɛw jɛ ŋäc kɔnɛ gat kɔn ŋuan te kɛn wi̱nɛ mi kä Europe. Sorry, ya, te kä Europe ala mi ci Libya ci river ci jɛ cross bi wä kä Europe. Mɛn kulɛ la lɛr gua̱a̱th ɛmɛ ala ko̱r mi cɛ tuɔɔk ɔ gat kɔn ti ŋuan cikɛ gɛk kɛn gua̱a̱th ɛmɔ ka kä Libya. Libya ɛn tämɛ cɛ tekɛ ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä nyieny ni kumɛ ni alo ɛ wuɔrɛ yɛn. Ci ko̱r tɔɔt dan la lar kɛ ci ko̱r mi tɔɔt, no, ci ko̱r mi tɔɔt. Tuɔɔkɛ kä Tripoli, ala city Tripoli, ala city duŋ Libya. Ca jɔw mɔ ca jɛ kuɛn ɛn ɣöö Libya puɔ̱nydɛ ci ko̱r ɛmɔ cɛ rum thi̱n. Mi nyothɛ gua̱a̱n ɣöö dee naath bä dee kɛ pal kɛ safety duŋ gaat Nuäär kɔn in ten wi̱nɛ mi kɛ ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö tëk kɔn kɛ gaat ti ŋuan ti te rɛy, ti kɛ rɛy ti jiɛn kiɛ ti ca yian bä. So ta̱a̱ diɛɛr rɛy wec kä Libya ciɛ ta̱a̱ mi gɔaa, ta̱a̱ mi jiäk. So Libya ɛn tämɛ mi ruac kɔnɛ ci ko̱r mɔ cɔr la̱a̱ thi̱n alo tekɛ ko̱r. La commander nikiɛn, ram mi cɔal Abdul Ghani Al Kikli, wa ca jɛ näk kä kɛ. Ala kɛ commander ti di̱t ɛn gua̱thdan ci ko̱r i̱ tuɔɔk thi̱n. So ɛ jɛn ko̱rdan tuɔɔk tämɛ kä Libya, a ci na lɛ gɛy yɔni. So jɔw mɛ dee wä kä yɛ ko̱r dee yɛn i̱ diaal kɔn tin wi̱n mi dee yɛn kɛ ciek kɛ ta̱a̱dan ɛn ci ko̱r mɔ jɛ tuɔɔk jɛ kä Libya. Kɔ tin ko̱r mɛ ɛ ko̱r mɛ bec bec kɔ ti duɔl ŋuan tekɛ thi̱n kä Libya ɛn wi̱n mi jakɛ ni kɔn tin wi̱n mi kɔ bikɛ ti cuc kä kɔ thil gua̱th mɛ dee kɛ rɔ yɛn bar thi̱n. A gua̱th diɛn yiër bɔ ci na lo̱ thi̱n. Okay, so bec ɛlɔ̱ŋ. So ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ɛn tämɛ ci nɛy ti ŋuan i̱ luth thi̱n kä nɛy ti kɔn ti la ji̱ wec. Ɛ nɛy ti kɔn kulɛ kuriɛk mɛn a jek ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛy ti kɔn tin ben kɛ rɛy wec ala cikɛ ja̱a̱l, cikɛ nɛy ti kɔn go̱r ɣöö dee kɛn yiër dee kɛn ŋok. Jɔw mɛ ɛ jɛn jɔw raan di yɛ liŋ ɛn ɣöö ci ko̱r mɔ yɛ tuɔɔk kä Libya ɛn banɛ wä kä lɛr rɔ̱diɛn. Rɛy wec kä Lɛr County, okay, Lɛr County rɛy dhuaaran kä Unity State. Ca lat ɣöö ca gua̱a̱th luɔ̱k ca jɛ lɛp, gua̱thdan la luk la jɛ luɔ̱k thi̱n, ŋäc kɔn gua̱a̱th luɔ̱kni. Gua̱a̱th luɔ̱kni gua̱th in kɔn tin la ram mi ci duer ci jɛ lat ba ji̱ wä luk thi̱n ba ji̱ naŋ thi̱n. Wani kɔr gua̱th mi bäär cäŋ cɛ tekɛ ram mi ci duer ci dui̱r, ci kual in ŋuak, ci naŋ ni yaŋ kɛ buɔ̱m, ci nyieny ni na kɛ ko̱r mi di̱i̱t. Wa thil gua̱th mi la ka luɔ̱k thi̱n. So ca mi cɔal i̱ mobile court ɛn wi̱ni mi kä Lɛr County ca cu lɛp. Ko ba riɛk mi ci tëëk riɛk mi ci ben wa ba cua mal a luɔ̱k. Ni la mal a yian kɛ lo̱ŋ ɛn wi̱ni mi kä Lɛr County la ka yian kɛ duundɛ ca ka luɔ̱k ko thilɛ wei. Thilɛ duɔ̱ɔ̱m dee kɛ luk kɛ jɛ ko jɛn go̱r nɛy ti ca kɔn train nɛy ti ca rialikä. Ɛn tämɛ ca lat ɣöö ci kɛn nɛ mëë ci kɛn rialikä kä ca jɛ tuk ni kɛ cäŋ kä 15 kä pay 4. Mobile court ɛmɔ, mobile court ɛmɔ mal ji̱ kɛ pay, mal kä luk kɛ tämɛ. Kä ba kä luny. Mi ram mi ba luny ba cu luny. Mi ram mi ba kuɛth rɛy run ti ŋuan ti ba yiɛn kɛ jɛ ba yɔ naŋ kä luaak yiɛn mi di̱i̱t lo̱ ca ŋa̱c ɛn ɣöö ca jɛ yiɛn kɛ duer mi cɛ dui̱r. Ca jɔw mɔ ca jɛ lat. Ca lat ɣöö nɛnɛ kɛn ni mëë kua jɛ lɛp ci kɛn case ni kiɛ criminals and civil cases ti cop kɛ 70 ci kɛn kɛ lat la̱ny ni ti ci dueeri. Ŋuan kɛ lo̱ŋ ni mi lat yɛn ɣöö ni ti 70 ti luɔ̱kɛ. A ŋuan kɛ lo̱ŋ. A lo̱ ci naath cikɛ ŋuan cikɛ ro̱o̱ mat piny ala ti ŋuan. So ɛn tämɛ mi ca tukä ca lat ɣöö ca nɛy ti cop kɛ 32 ca kɛ luk. Ɛnɔnɔ kɛnɛ 28. Wa ka thi̱n bä ba kɛ nyɔk mi liɛŋ kɛ kɛ. So mɛn lɛt rɔɔd gua̱th mɛ la ji̱n mi ca ji̱ jek duer ba ji̱ cu yiɛn kä mi ka̱n jek duer ba ji̱ cu luny dɔ̱ŋ cakɛ ni ji̱ kä. Kiɛ mi ci jɛn yɔm mi mi lot ɣöö dɔ̱ŋ ba yiɛn kɛ pɛ̈th kɛn run kɛn ɣöö dɔ̱ŋ tëëkɛ compensation mi ba ŋun cikɛ ɣöö dɔ̱ŋ ba yio̱w ba kɛ ŋun dɔ̱ŋ ci duer yɛ la̱t mi go̱r yio̱w ba cu ma rial kä kɛ pɛ̈th. So nɔmɔ cualɛ mobile court, lɛr mobile court ca jɛ lɛp ala gua̱a̱th luɔ̱ɔ̱ŋ mi la luɔ̱k la ka luɔ̱k thi̱n. Gua̱th ɛmɛ lɛr ban nyɔk mi liŋ kɔn duŋ kä kui̱ ji̱ Uganda, ala ta̱a̱ diɛn rɛy wec kä South Sudan. Ala Uganda People Defense Forces la dee ni kiɛn, jɔwä ci kɛn lat gua̱a̱th ɛmɛ. Lat kɛnɛ gua̱a̱n ɣöö mi thilɛ yio̱w ti ba ka̱m kɛ kumɛ South Sudan, bikɛ yi̱k jiɛɛn rɛy wec kä Juba kiɛ rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw. Kɛ ɣöö kɛn yio̱w ti ŋuan i̱ kɛn kɛ request, kɛ yio̱w ti ŋuan lɔ̱ŋ te ca dee luäŋ kɛ kumɛ South Sudan. Ɛn tämɛ mi lɛl, kɛn la ruac ɛ tämɛ ta̱a̱ da̱a̱n ɛn ca lat kɛ jɛn ɣöö ca gua̱l yɛth ca jɛ gäk kä Port Sudan. So thil gua̱p kɛn yio̱w jek thi̱n. Kɛn ji̱ South Sudan. Kɛn yio̱w tɔ̱ muk kɛ thuk mi kɛn ca jɛ lɛp kɛ jɛn pay mi kiɛ pay di̱n bä ben, kɛ gua̱th ɛn bee, bi kum Uganda bikɛ jiɛn. Kɛ thil gua̱p bikɛ kuɛn bi kɛn jek thi̱n. Bikɛ thuk ni resource ni ja̱a̱ni. Politician ni kɛn, bi kuakiɛn bikɛ kuɛ. Kä ji̱ Uganda tëë ti ŋuan lo̱ŋ, ti lät kɛn kɛ rɛy wec kä South Sudan. Rɛy nhial la bo̱o̱k ɛ kɛn. Okay, mec ti kɔn ɛn tekɛ kɛ bɔni cäŋ ni mɛn yi kum South Sudan yi kɔ mec kɛ kɛn lɛ use kɛ mɔni. A nyɔk gaŋ kɛn Kiir Mayardit kɛ any internal conflicts mi dee South Sudan, President Kiir Mayardit dee jɛ cop. Jɛn gaŋ kɛn ɛlɔ̱ŋ kɔ puɔ̱ny ni puɔ̱ny Kiir Mayardit cɛ nɛy ti kɔn la nɛy kɛ SSPDF cɛ kɛ ŋɛth. Cɛ caŋ ŋɛth puɔ̱nydɛ ni nyiŋ South Sudan. Ɛ jɛn min tämɛ nɛy kɛ, nɛy ti gaŋ a jɛ kɛ ji̱ Uganda. Nɛy ti gaŋ ɛ South Sudan kɛ ji̱ Uganda. Nɛy ti gaŋ kɛ airport kɛ ji̱ Uganda. Ɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɔ mi guic jɛn ɣöö tɛ threat kä jɛ rɛy tekädɛ, cɛ ji̱ Uganda cɛ kɛ la̱th thi̱n. So ji̱ Uganda, kɛn mi wä kɛn ca yio̱w kɛn ca kɛ mal ŋun, bikɛ jiɛɛn rɛy wec kä South Sudan. Jiɛɛndiɛn, nyoth jɛn ɣöö bi kum Kiir Mayardit bɛ pel, kɔn, kum Uganda kɛn irin kɔn tin kua South Sudan lɛ jakä ɣöö bɛ cuɔ̱ŋ ɛn tämɛ. Duɔ̱ɔ̱p dan cuŋɛ jɛ ɣöö bi Kiir bɛ di jiäk bɛ kɛ la̱t kä thil ram bi questioned. Ji̱ Uganda tëë riɛl kɛ naŋ mal a lar nɔ Uganda is not for the weak. Mi nyoth ɣöö Uganda, ciɛ gua̱a̱th kɛ ram mi mɔ, lo̱k la̱t kiɛ ram mi la mal la ŋua̱a̱ŋ kɛ la̱t. So jɛn ta̱a̱dɛ nɔnɔ. So la̱tdiɛn kɛn la whatever they do, they do it for the sake of money. La go̱r kɛn i̱ yio̱w thil diɛn mi go̱r kɛn rɛy tɛkɛ. Mi guic ji̱ Uganda mi ciɛ moc kɛ yio̱w in ji̱ nyɛ näk raan dee näk by any means. Ji̱ in lɛn mi dee lɛl. As long as ciɛ moc kɛ yio̱w bɛ nɔm bɛ yik la̱t. Ala criminal likiɛn kɛ high ɛlɔ̱ŋ. Mi ŋäc in background ji̱ Uganda, gua̱a̱th ëëdan ëë ci wee wee, diɛw ci mɛn tämɛ, mi tëëkɛ cuɛr in mi anɛn, mi kual duɔ̱ɔ̱r in gua̱a̱th ɛmɔ, la ya na̱k kɛn tämɛ kɛn. Lo ci kɛn diɛɛr kɛ wä näk kɛn ikɛ pɛth. But kɛ ŋäc kɛn ɛn ɣöö South Sudan thilɛ ŋuɔ̱t go̱o̱r kɛ thi̱n, so they have to get that things out there. Kɛ ŋäc ɛn ɣöö bi raan wä näk kä ba i̱ moc kɛ yio̱w, so ci kɛn diɛɛr thi̱n nɔmɔ kɛ ɣöö thil ram bi ji̱ yiɛn, thil ram yan kä ji̱ kum Uganda. Mi cɛ Nuɔ̱ɔ̱rɛ näk ɛn tämɛ cɛ bok kä na kä Nasir, kä Ulaŋ, kä Fangak, kä Akobo, kä Mayom. Gua̱th diaal a tɔ̱ thilɛ mi yɛr kɛ thi̱n. So jɔw mɛ dee rɔ kä kɔn nɔ kum Uganda lɛt kɛ la̱t mi jiäk ɛlɔ̱ŋ rɛy dhuaaran kɔn i̱ kɔn ti la Nuɛr kɔn näk kɛn kɔn kä nɛ, kä ram naan a kɔk kɛ Kiir Mayardit. So jɔw mɛ go̱o̱r jɛn ɣöö dee jɛ nyuak a yɛ kɛɛl. Lɛr jɛ gua̱a̱th mɛ bia ŋa̱c ɛn ɣöö, ko̱rɛ ci tuɔɔk kam ji̱ Unity State, kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ te kä Lake State, ca nɛy wä rɛw ca kɛ näk, kä ca nɛy da̱ŋ wäl bärɔw ca kɛ muc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Nɛy wä rɛw tɔ̱ kɛ Ja̱a̱ŋ. Kui̱c ɛn da̱a̱n te Nuäär thi̱n ka̱n a lat, but ci Ja̱a̱ŋ ci kɛn lat rɛw ca kɛ näk nɛy wä rɛw, ca nɛy wäl bärɔw ca kɛ muc kɛ buɔ̱ɔ̱t kä kɛ kɛn nɛy ti kɔn te kä Lake State. Gua̱th dan tuɔɔk, yek mɔ thi̱n ɛ Wuriaŋ Payam, kä Rumbek North County kä Lake State. Tuɔɔk kɛ Sunday kɛ run waŋ. Ɛnɔ. Kä kɛ ŋuɛ̈tni tin kɔn la ŋuɛ̈tni Unity State la ŋuɛ̈tni Nuääri kä nɛy ti kɔn lat kɛn kɛn tin ci wä ko̱r wi̱ni mi. Ci ko̱r wi̱ni tuɔɔk ci kɛ nɔk ti ŋuan lo̱ŋ ci kɛn kɛ naŋ. Ni mëë jɛ naan ɛ go̱o̱ri nyuak yɛ kɛɛl ɛn ban jɛ murdiɛn bia tekɛ mal, bye bye.